Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Manipur Chief Minister Athengno Bangpli Kebrake Thom Song Klempar Atum Risim Kachehodai. Manipur along Song Serkep Klempar Asong Atum Chingrum Si Keong Dung Arisim Kangtang Ahormu Manipur Chief Minister Biren Singh Athengno Si Lahai Arisim Hodai Ponsi Ari Chirum Ponlu. Kado kabi Bangpli Kebrake Thom Klempar Klembang Phu Atum Risim Ki Pipon Ke Hand Grenade Abom Pumkret Roxy IED Abom Pho Hele Bong Kresir Kep Lapen Hele Amu Pharo Hini Rasir Kep Hodai Ponsi Labang Sopi Chief Minister Biren Singh Lamke Jaipon Ki Madua Song Sitami Kaching Kiji Aphan Kaiketa Ang Hap Inpu Dangsi Dolo Pusi Manipur Chief Minister Pen Ningjepon. News Desk Report Karbi Anglong News. Our armed everything's script, language, customs, traditions, land, everything we have. That is why Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, even regional language. I mean, charge in high regional language Tamalo, Magi mother tongue Tamalo, among the two Kanganabai. Because MBBS Hindi the Tamadore. Already they started. Phuloni 30-bedded model hospital asai hemki kimpon asai kesa oipon angthe ke klangpon. Phuloni ahawar along keso ki un e aphan keso kachelangji aphan ke mesen ke do akenang sot do nangji puma thaponsi ke damtang aningkan arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dor Singh Ronghang Lapen Khon Singh Rongpi atum ke damtang suri hinira ingkoi thang ni phai Kresir Kep arni Foundation Stone Long E Somponsi Phuloni 30-bedded model hospital Kim Rangponlu. Sitami contractor Pramod Bekani abangsi labangso asai along jepahem phuponlu sitami pini arni abangke labangso ahem tangpon pe angkosi arpong kahenu lapen ita kahenu angthe klangpon etlo lasi labangso hospital motang edapi asapo chikli kewang ata kahenu pon edji angring lasi lapusona sai kesa oi a contractor ke klempon bom ke phuloni ahawar aphan ke joy ke kalilo lasi contractor aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum kopisi laso aputhak insai ponji mapusi phuloni along cherok tok ara datum chethansai laben labangso hospital kim rang pami nangji pusi chethansai phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News. Karbi Honghari Amaya Tumpen Ingti Mai Langjeng Arong Along Village Level Committee Kesengpon. Arkoini Paitroxi Arne Karbi Honghari Amai, Borgao Angkang, Meipu, President, Krishna Teron Lapen, Kongchon Bang, Secretary Komol Phangchopen, Jalin Ponsi, Lower Amri, Mai Langjeng Arong Along, Karbi Honghari Village Level Amai Kesengpon. Labang so amay along penang an arong asar lapen, habe pin po atum pen chenglok, rong asor atum sitami chetong dunsi ing samjin pen, Mai Pachunpon. Jin Thong Pen Martin Ingling, Karbi Anglong News. Dongkek langso bakong terang pathua klamalong hen ubahi kethopon. Lakhain koi singhason ahawar ar koi ni phainer kep arni anar lopor phaisi apor malompen dongkek langso KCS unit ahin penchepater piponsi bakong terang pathua klamalong hen ubahi kethomate kikan pedupon. Bangso hen ubahi ke thomate ke kan lake hakwa hut sumsi so Karbi ke plangpen harbimang ejang harbimang riso kapin chong pinthi tegang ateng pensi wangbom hen ubahi ke en klempon bom lopusi lunse pokhoya sing terang langchar terang atumpen than pachini pon lapen bangso hut dirdai kache en pon hemphu than thili sitame anghoi langpong womut wokan par e parbi pensi mesen angtar than pon puta kurusar atum pherangke thengno nang pachini dun Lason si singhason ahawar amay chunbang Mohendro ingti pendanglok kurusar dhon sing terang deuri rongphar rongasar longki terang kurusar kethe kiding man kedo rong arat atun chetong dun si ing samjin pen hen ubahi ketho pachun ponlu longit pen Joy Singh Senar Karbi Anglong News. Yang hodo inui ke harbi mang risu bolo inui ke la arong asara malo sitame arong asara bang yang porang no pusi hala arong asara phanke irdam cholo la pengke ahola ke bonai veka bangke la son le klem lote chumi ji ajir kiding ta chumi uji chubi long ajir ding kluji hala akang duk aku ke chu hoda bangke alom sovet igdet po apike tangrak no tang de chu thai de pu posin ni kana kang klem le chuji prote a hi chubi de na pu hola
yang porang no pula arong asara bangsi pingkasi aku la arisu tuma bangsi kiklem tu masih harbi mang risu aku si ka pencong aku pusi lun tumolong ta nang plang det lo la an sini lige na pachini tekdol ke ilitung ke lunse ke plang ta ho luthi ke plang ta ho buta ilitung ke karbi ilituma karbi ke kilu masih kilu tema masih aprang lahai ajutang nang kibia tum tetame ilitum kiceng pen kijut ilitum hala kabuci tum ta bidahi kakawe pena masih labangso aningkan labangso arni tu ketok dak kawidat amasi nili hin penabang labang na pachini kita kola so ajutang nang pencong arni bangke mothe la ke pencong bang si mu penang sanik lo harbi mang risu la ke yang asorsi nang pencong ceng tua bang sini li ke chini na itolo West Karbi Anglong Hamren ke parlu Rongchek LP School lapen Rongchek ME School join annual game and sport kibipon. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren Rong Supipian kahilo kilometer ingkoraner ke bak kahilo Socheng constituency ke parlu Rongchek pathua klam along ningkat phoke bak aphit puthot pining Rongchek LP School lapen Rongchek ME School join annual game and sport week nithom apharman ajaime ke pamanpon. Bangso ajay meg ating pen ke cheng siar ni school students atum pen ke kampen si aluhi sarpo atumapan kedeng pon. Puthot greenhouse, blue house, yellow house, red house ateran atum pen si Mars Pars ajay meg paklang pon thu. Adun thuar ni essay writing, quiz competition, marathon race, dance drama competition, extempore speech, handwriting competition lapen. Ateran tin atum pen dance competition hei hui kachepati ajay meg deng pon. Than bang robi ingleng kabor ipik ajok Rongchek ahawar school charli boy osomar atum tami loke charli boy ahutsi ason son ke pathu kachepate tami akenang sot pumathasi ke ongdung aradatum kachoru pon padu bangsa jai mek ateng pen Rongchek LP School lapen Rongchek High School join annual game and sport week ke pamhan pon along kidutsi bharat adet national anthem lun pon si ing samjin pen pachun pon lo